bagi, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapatad, pakiramdaman na kata ning Ginu, kanitang pake tang mag-amu-amu para king kekatang pamangailangan at kayadwanan. At ba tayang apurian at pasalamatan ing kekatang patron, maglinis tang konsensya at pilubluban. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing mayupayang Ginu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king ligaya banua. Amen. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch me and make me whole. Pamuklat a panalangin. O kakamal-kamalan at katas-katasan a Dios, akilala mi sana ing grasyang binie mu kang San Lorenzo Ruiz, a mekatakman king parusa ning kamatayan, alang-alang king kasalpantayanan, kapamilatan ding keyang panalangin. Paintulutan mung apibatan mi mu naman ing sablang kasakitan, ban keta mikamaragul keng kapanayan. O San Lorenzo Ruiz, ika ing minie karangalan king kekaming balayan, meging ularan da ring sablang pengaring lalaki at ding pamilya. Meging saksi na kang Kristo king bie at king kamatayan. Lalapit mi la keka ring kekaming kayadwanan. Ban keta ing sabla ning pangimut at dapat, miyagpang lang king lugud mi, kang Kristong Ginu mi. Aduan mi ing king pamagsiam a iting alang anggang kapurian king Dios at karangalan mu, bilang martir nang Kristo at talagapaglualu ning Kristiano. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kayadwanan king kawalung aldo. O Ginung Dios, pepasiknangan mu king makapagmulalang katapatan ing kasalpantayanan mi ring kekang martir, i Lorenzo Ruiz. At tenam mu king pusu na ing api ning lugud, at miyangayagyag keyang mate, alang-alang king katutuan ning kekang ebanghelyo karing labuad at pagano. Pagkaluban mu ke sanang grasyang mabibie-bie king kasalpantayanan ning kekeng binyag, at sumaup king pamagkapilit ding kapatad ming miyabie-bie tapat king bie Kristiano, king kaligayan ning kekang banal a lagyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamibule. Ibat king Ebanghelyo nang San Lucas. Mangidlag kayu king sablang uri ning kasakiman, uling ing bie ning tau ala yu king keyang pibandian, nu pa man anti karakal. Ing metung a ating dakal a material a kayatinan, parati yang matutuksung magnasa pang karagdagan. Dapot potang ing ninuman darake ne karing aliwa ing atyu keya, miligtas ya king pamikasala ning kasakiman a sinabi nang Kristong paginlangan da ring keyang talatuki. I San Lorenzo Ruiz kapilan man e mignasang material a pibandian. Likwan na, e mu ing ditak nang kayatinan, nune pa naman ing mismung pamilya na, inyang tuki yang maglayag lual ning bansa. Ing bie na e manalampakan karing bage makayugne king yatu, nune karing sablang bage kang Kristo. Pangwakas a panalangin. O uliran a Ibpa ning pibale-bale, mibie ka busal ning kasakitan, lingapan me ing kekang pamilyang atyu king kagipitan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Tapat ka king kekang pamagsilbi king pisamban, kapamilatan ning kekang pamanupad karing katungkulan mu king Dios at karing kapara mung tau. Saupan mu kami naman sanang maging tapat king katungkulan mi karing kekeng pamilya at king lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging maula kang pagalame ning pisamban king parokya. Saupan mu keng misasanmetung at makirake king obra king pisamban, at maging kasangkapan nang Kristo king pamanyampat kayapan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging matatag ka king kasalpantayanan kang Kristo, inya meging mayumu keka ing mate alang-alang keya. Saupan mu keng maging matapang nang sundalus Kristiano, a alang takut mipasyag king Kristiano kami at maka-Dios. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. O mayupayang Dios, nasa mung miligtas la ring sablang tau at miras king baluan ning kekang katutuan, kambe ning kabilugan ning pusu at kaladua, pupurian da ka at panuanan, uling tinas me karing kekang altar ing metung a malang martir, i San Lorenzo Ruiz, a ibat karing sarili ming ning bansa. Ipagkalub mu i panigapu mi keka, ing pakiramdaman mu ing aklis mi, at adinan katuparan ing kekang kayaduanan, pauli na ning nanamang Jesucristong Ginu mi. Amen. San Lorenzo Ruiz, kekeng patulunan. King Dios mu kami ipamilatan. Nuan a Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Ang bayang Pilipino ngayon ay nagsasaya. Isang sugo sa langit, tayo ay mayroon na. Salamat sa Maykapal, sa banal na biyaya, tinanghal ng daigdig, kayumanggi dakila. Purihin ka, Lorenzo, at iyong mga kasama, alagad ng Maykapal. Sagisag ng pag-asa, sa rosaryo ng Birhen, kami iyong kasama, iyo ang aming puso, Lorenzo de King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala ing kekatamung panalangin, ding kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ring kekatamung mass sponsors, Parish Catechetical Ministry, Sita Celis, Erwin Dizon. Special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family. King birthday nang Jesus Sarmiento. King quick recovery nang Regine Elijah Huwala. Ipanalangin taya naman ing panyulung ning katesismu king mabilug a yatu. At king kaladwa da ri Honorio king kayang first death anniversary, Maria king kayang death anniversary, king 9 days nang Leoncio, king 40 days da ri Cecilia, Blanca, Enoveva, Valentina, Leonor, Noli, Edwin, Jacinto, Honorio, Javier. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin ing kaladwa da ring kaparakya tamung minuna nang pepainawa king kapayapan, lalu na ri Fernando Mercado, a kasalukuyan makaburul king Block 150, Lot 26, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Anti mu rin i Dominador Nicdao, a kasalukuyan mu naman makaburul keti king mortuary na ning parokya, at makatakdang mikutkut ngening alas 8 ning abak. Antipona para king pamagmula. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi tagumpe keka sanang ibie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king kadua nang aldo ning Triduum Mass tamu para kang San Lorenzo, Pasibayu, kekatamu lang ipanalangin ding sablang katekista mabilug a yatu, at lalung-lalu na ring katekista tamu keti king Mayap a Pastul. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kilalanan da ka anting bukud mung pagmulan ning pamanyagul at kasaganaan. King saup mu, tatanam mi la ring kekaming tanaman at king upaya mu bubunga ra ing kekaming pupul. King ganaka mu at lugud, katmuan mu sana ing kakulangan ning kekaming pamagmalasakit. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Kohelet. Kayanakan, tumula ka sana king kekang kabayangnan. Magsaya ka king kekaba ning kekang kayanakan. Daptan mu itang buri mung daptan at tukyan ing nasa ning kekang pusu. Dapot kapilan man e mu kakalingwan, king ukuman na ka ning Dios ing sablang kekang deptan. E ka paigulu isip at ingatan mu ing kekang sarili, uling lumipas ing kabayangnan mu at ing sibul ning bie. Kayanakan, e me kakalingwan king kekang kayanakan ing Dios a linalang keka ban potang datang la ring aldo at banwang magdalang kagutgutan, e mu asabing e ku matula king bie. Ganakan me kabang e ya lalbug ing aldo, bayu ya dalumdum ing bulan at ding batuin, at kabang e la daratang ding biga a magdalang uran. Ganakan me kabang masikan ka katawan, kabang e la mangaina ring kekang gamat at tud. Ganakan me kabang atin ka pang ipan ampon e pa mapula mata. Ganakan me kabang e ka maklak, kabang daramdaman mu ing inge ning gilingan, ing pasyuk da ring ayup, at ing malagung musika. Ganakan me kabang e ka tatakut mukyat king eran a matas, kabang e ka tatakut talakad dili-dili king dalan, kabang e ka maputi buak, at kabang ing sablang kapagnasan atyu pa keka. Uling muli tamu ngan ketang alang anggang tuknangan, at lumual la ring tau karing dalan, ban ilibing da katamu. Ganakan me bayu ya mapatlud ing kwintas a pilak, o mabaldug at maspak ing gintung sulu, o mapatlud ing lubid king talaga, o mabalbal ing pilulanan danum. Ganakan me kabang e magbalik ing kekang katawan king gabun a keyang penibatan, at bayu ya mibalik ing ala kekang kaladwa king Dios a migkalub kaniti. Ala, alang kabaldugan ing sabla-sabla, ngana ning talapanaral. Wa, ala pin kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Kasingkaba na kami mu ning paninap, mengari kaming dikut a neng abak sisibut. Kabang abak pa sagiwa la at mamulaklak, pangabengi na lanat na la. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king belwan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang iyunusan ding kekang alipan. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Pangagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. King balang panaun, O Ginu, ika ing meging santungan mi. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no sa ring mata ring kekong pusu, ban akit tamu nung nu anti dagul ing kapaninayan a keyaus tamu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kasalukuyan da pang mangapamulala ring tau king sablang depatan nang Jesus, inyang nganang sinabi karing keyang alagad, E yu kakalingwan ining sabian ku kekayu, miyabie ya ing Anak ning Tau king upaya ra ding tau, dapot e ra intindian ing kabaldugan ning sinabi na. Milihim karela ban e ra intindian. Mikakunu na la mang ikutang da keya nung nanu ing kabaldugan na niti. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Siguru pu metung kareng ami-miss mi kaming pari, ngening pandemya maralas stay at home tamu ngan, yapin pu ring kekaming priests gathering. E na ke pu makapag-recollection, online na ngan pu, deng meetings mi, online na naman through Zoom, at mialiwa pa. Kasi pu usung miyabe-yabe kami, magdalang tula at saya kekami. Nyapin pu anyang Huwebes, ming vicarial meeting kami. Anang karita king pisabi mi, pero e ke pu maibug, mikakawani, uli na ning saya at tula. Neng pung mag-retreat kami halimbawa Tagaytay, neng pung mag-updating kami karin, pota pung 1 week keng abe-abe, maralas pu karin mi pu apapakit ing kekaming pakamal at lugud king metung at metung at maralas, potang atsu kami pin keng makanyan a pamiyabe-yabe, saya at tula. Pota pung mayari na, halimbawa ing retreat, mag-Biyernes na, akit mu, aliwa no lupa. Muli ta na, ngara. Magbalik ta na naman. Malungkut na naman, ngana, makalungkut na naman. Kaluguran kung kapatad, e wari maralas, o yan ing kekatamung panlalawe king bie. Na neng kaibat na nitang tula at saya, balamu mu ing katuki na, yapin ing lungkut, yapin ing kasakitan. Wa, tutu naman, yang misan pu, abe-abe kaming deng parokyanos ku ketang milabasan, sobra ke saya, atsu ke pu Baguio, mag-planning kami. Ot kaybat ing metung sinabi na, "E, ya na, e ta makayang pakasaya. Pota nanu nang malilyari kareng pamilya ku. Oy, masyadu na ka mang nega," ngami kaya. Tambalamu mu, it's always a cycle of joys and pains, joys and pains, na kaybat ning tula, siguradung ating lungkut, nga tamu. Kasi keng ebanghelyung dimdam ta ngeni, balamu ya namang sasabian ning Apung Ginu, kaba kanung pagmulalan da ing sablang depatan nang Jesus, kabang mamamangha la king eganaganang pamanuru na at karing keyang milagru, kabud-abud, out of the blue, sinabi na king iya kailangan yang dumalan kasakitan. At pekapanabili na pa kareng alagad, e yu kakalingwan iti, king Anak ning Tau, midwang ya king tau, at pasakitan de, ipaku king krus, at paten de. Pamu, kasaya pamu, at balamu naman mu wari, KJ ya ing Apung Ginu. Ali pu siguru, aku ing panlalawe ku kening ebanghelyu ngeni, balamu mu, o ini kasi ing pekamisyun na ning Apung Ginu. Through His incarnation, king pamikatawan nang tau, e na katamu mu abayan king tula at saya. Nune abayan na katamu agyang ketang pekamasakit, anggana king kamatayan king krus. Abayan na katamu ketang kekatamung pait, karetang kekatamung panamdaman, ban tune yang makisanmetung kekatamu ing Apung Ginu. Uling balu ta naman kaybat ning kasakitan a iti yapin ing keyang kaligayan, which is also the mystery of life. Yapin ing misteryu na ning bie tamu. Kaybat ning kasakitan, dala na katamu king kaligayan. Balamu pu, kung lawen me ing kekatang bie, e wari naman ing sakripisyu ning balang metung, ing kasakitan ning balang metung, it will always lead us to something. Dala ti dala na ka, neng kai atin kang abalu king bie, atin kang learning experience kaybat na ning mabayat mung delanan. Pero metung mu ing siguradu, after going through a painful experience, you will experience the presence of God. E wari o yan ing daranasan ta ngeni. Kaybat na pu nining masakit at masakit tamung panamdaman a ini ning pandemya, e wari dela na katang pasibayu king Apung Ginu, ing pamangilala keya. Kaluguran kung kapatad, sufferings and pains are part of our life. Misan pu pakiramdaman ke i Father Jerry Orbos, nganang sinabi, potang e na ka magkasakit keng bie mu, potang ala na kang sakripisyu keng bie mu, medyu katukan me kanung bagya ing sarili mu. Pota, there is something wrong, ngana. Bakit? Kasi makananu kang maging tune disipulu at talatuki na ning Apung Ginu. Because it is in our pains and in our sufferings that we can identify ourselves with the suffering Christ. In His suffering, it will lead us to His glorification, na itamu ngan miras tamu ketang kanawan, ketang kaligayan a keyang penigobran. Oyan ing kekatang panalangin, at oyan ing akit tamu kang San Lorenzo, e mu nanung kasakitan ing delanan na, pero pibatan na ing sablang a iti. At kaybat na nita, yan, ngeni tatangalan taya anting kekatang patulunan, anting talapamilatan king Dios. Amen. Kakaluguran, manalangin ta king Dios a ing makalto nang pamanyatang at kayapan atyu arapan ding mata tamu. Aduan ta ke ing sablang pamangailangan tamu, inya ngatangan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, atyu ka king yatu. Ibuklat mu ring mata mi ban akit ing sala at ing tanda ning kekang pangayatyu king balang komunidad at lahi, king balang klasi at grupung edad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, antabayanan mu ring kalulu, ring maina, ring atyu king pamangailangan, Ituru mu keng tuki keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing kekang sala karing masikan at mayap a pilubluban a kayanakan. Ipakit me karing mangabiasang obispo at presidente, at gawan mu nang dedikado mung pastul. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung banal, mangamate la aldo-aldo ring tau king ketuan, sakit, danup, o pauli ring tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan ding king kekang alang anggang sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin, padaligan ming padalisayan mu ring pusu mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tune pin ika ing malugud a Ibpa a magkalub king pamangan da ring kekaming katawan at kaladua. Papamungan mu sa ing obra mi at pagkaluban mu keming masaganang pupul. Saupan mu keng magdalang ligaya keka kapamilatan ning matampa ming pamangamit karing mangayap a bage a tatanggapan ming ibat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan mi ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan ming purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting metung a familia, maus tamu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, tagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulian da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ba makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ba magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ba makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit. A king krus, mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti, bang kanita antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning Tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusang karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mie. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu ke sana karing kekang sakramento, antabayanan mu ring dapat da ring gamat mi, uli keka ke mabibie at kikilus, at akakamtan ing pangatau mi. Bendisyunan mu la ring tanaman mi at bustan mung mamunga lang maragul a pupul. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimo rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.